Bann fans Big Win, lagran fami Lotover, zordi mardi, e bienveni pou nou tiraz Lotover pou sa mwa doktob la. Bonswar zot tou, Big Win mardi, ou kone ou peye bank sek minimum 1 milion roupi, sa Lotover so garanti sa. De tiraz dan enn semenn, vedir ou kapav tant ou sans e mardi e vandredi. E ou kapav refer oubien mem ou re-refer. Nou ale pou nou tiraz Lotover mardi 29 oktob. Lekip tiraz pre, top depar, nou large. Nou tiraz ki deroule kom touzour sou sipervizion bann ofisie GRA, ofisie polis de jeu e biensir ofisiel Lototech. Enn ti rapel, vandredi dernie, 17 zwer avek zis sis bon nimero inn refer net, sakenn inn gagn inpe plis ki 83 000 roupi pou zot. Premie boul pe vini, masinn pe tourne, boul pe melanze. Nou atann nou premie boul e se le nimero 15, medam e mesie. Avek Lotover so Hot Picks, avek sa premie boul ki finn sorti la, ou kapav deza fini refer net. Deziem boul, nimero 8. Pa bliye, zedi konze Divali. Alor, pa atann dernie ler pou zot zwe ou rezwe zot tiket. Trwaziem boul, se nimero 9. Enn ti konsey pou pa rat zot sans avek tiraz. Demann ou detayan opsion miltip. Atann trankil e ou relax. Katriem boul, medam e mesie, se nimero 2. Chek Lotover lor rezo sosio, ou pou kapav gagn tou bann dernie news Lotover. Sinkiem boul pe koste, li vini, li roule, e se nimero 3. Ale, res zis de boul pou tire, e Big Win kapav peye bank sek osi zis avek sis bon nimero. Siziem boul, nimero 28. Pa bliye, avek Hot Picks, ou osi kapav zwe any number, setadir ninport ki nimero sorti pou tiraz. Nou atann nou setiem boul, nou dekouver li ansam, nimero 20. Ala tou le set bon nimero tiraz mardi. Rezilta tiraz mardi 29 oktob an ord asandan: nimero 2, nimero 3, nimero 8, nimero 9, nimero 15, nimero 20 ek nimero 28. Nou Big Win peye bank sek fer ankor 21 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 51 037 roupi. Peye bank sek fer ankor 21 fami refer net Lotover. Aster, li de fwa par semenn, Big Win peye mardi, Big Win peye vandredi, ki vedir ou ena de loportinite gagn Big Win peye bank sek sak vandredi, sak mardi. Ou re-refer oubien re-refer. Lotover fasil pou zwe, pli fasil gagne vandredi, mardi, mardi, vandredi. Mo profite pou dir zot tou Happy Divali. Orevwar, prosin randevou avek Lotover vandredi. Ciao! Lotover, nou refer.